mae rhywun yn aguro, dwi'n neud o i'r trws yn sydyn iawn. Dwi eisiau mynd allan, mae rhywbeth yn ddian, yn galw fi yn ôl i eis yn law. Beth sydd yn y cwestiwn? Sa'n gwybod, mae hi yn gofyn beth, sefyllfa peryglus, ble yn y gegin. Dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set. A diwedd fendigedig, dyna beth mae pob un eisiau gweld. Rhywle yn y lolfa, mae ci yn gogledd bwlar, yn cerdded mas eisiau glyfen. Beth oedd y reswm? Y reswm? Am y dadl, colli 5 munud, mae hynny'n ofnadwy. Dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set. Dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon, dilyn y Sebon. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set. Mae pob un eisiau gwybod beth dwi'n neud, yn aros o flaen y set.